Паян лавккара тем тӗрлӗ ҫимӗҫ туянма та пулать. Апла пулин те кашни кунах ҫӗрулми пирӗн сӗтел ҫинче. Ҫак пахча ҫимӗҫе Инди, Китай ҫӗршывӗсенче тата, паллах, Раҫҫейре нумай ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енре йӗркелекен ҫӗрулми куравӗ те анлӑ иртет. Кӑҫал вӑл конкурс суту-илӳ куравӗнче иртрӗ. Унта манӑн ӗҫтеш Надежда Яковлева пулчӗ. Курава кӑҫал Раҫҫейри 23 регионтан тата Беларуҫ Республикинчен 85 компани хутшӑнать. Вӑл шутра ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсем, пахча ҫимӗҫ эмелӗсемпе удобрени сӗнекенсем, ял хуҫалӑх оборудованийӗпе техника кӑларакансем. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку йӑла-йӗркене упранипе танах ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштаракан лапам пулнине палӑртрӗ. Аслӑ экономика канашӗн председателӗ Анатолий Аксаков юлашки ҫулсенче республикӑра ҫӗрулми лаптӑкӗ чакнине аса илтерчӗ. Ҫакна ун хакӗ пӗчӗккипе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра иккӗмӗш ҫӑкӑра тирпейлессипе ӗҫлемеллине палӑртрӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ правительствӑпа ял хуҫалӑх министерстви умне ҫакӑн пек тӗллев лартнине аса илтерчӗ. Паян пирӗн Чӑваш Республикинче ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен уявӗ. Ҫак выставка ӗнтӗ 13 ҫул тетӗп. Ҫакӑнта тоже 13 ҫул хутшӑнатӑп. Нумай лично хама валли нумай мӗнсем, ҫӗнӗлӗхсем тупатӑп. Иккӗмӗш ҫӑкӑр сорчӗсем кӑна ҫӗре яхӑн кунта. Республикӑра пурӑнакансем вара ҫӗнӗ йышши сортсене туянма пултараҫҫӗ. Вӑрлӑхӑн 30 сортне сӗнеҫҫӗ кӑҫал. Чӑн та, малтанхи сехетсенчех курава пӗр кунлӑха илсе килнӗ вӑрлӑха сутса пӗтернӗ. Ку пулӑм пӗлтерӗшне ҫирӗплетет ҫеҫ. Кашни ҫулах юлташсемпе тӗл пулатпӑр. Технологине, удобрени, защита растений, техника. Куравӑн кану программи те анлӑ. Калӑпӑр кунта ҫӗрулмирен ҫӗнӗ апат-ҫимӗҫ пӗҫерме вӗренме пулать. Республикӑри поварсем 300 ытла тӗрлӗ ҫимӗҫ сӗнеҫҫӗ. Олег Николаев шӳтлесе, «Эсир «Девчата» фильмри Зосьӑран та ирттеретӗр» терӗ. Ҫӗрулмине ҫиме аслисем те, ачасем те кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫавӑнпа курав та ҫемье уявӗ пулма тивӗҫ. Программӑна ачасем валли те мероприятисем кӗртнӗ. Куравӑн иккӗмӗш кунӗнче ҫамрӑксен хушшинче «Улма, картофель, потейто» ятпа ирттернӗ конкурс ӗҫӗсене пахаларӗҫ. Шкул ачисемпе студентсен наука ӗҫӗсен тупӑшӑвӗ пӗрремӗш хут иртет. Кашни ӗҫӗ хӑйне манерлӗ пуянлӑх кӑтартса парать, тӑрӑшнӑ. Мӗнле ӳстерессинипе те, мӗнле мини-клубнисем ӳстермелле, мӗнле удобренисем, мӗнле тата ҫӗрулмине нумайрах туса илес енӗпе экономика, рентабельность тата пысӑкланать, тата тутисем, ҫӗрулми тути тутлӑ пултӑр тесе, сывлӑхшӑн усӑллӑ пултӑр тесе тӑрӑшнӑ конкурса хутшӑнакансем, вӗсене усӑ курма пулать килти хуҫалӑхра та, пысӑк площадьре ӳстерме те, промышленный производство та тепӗр ӗнтӗ. Ҫаврах хам пирӗн республикӑра кӑна мар, Раҫҫей шайӗпе те ҫак опыта кӑтартма пулать. Хисеплӗ ҫӗрулми пултарулӑх конкурсне вара кӗҫӗнреххисем хутшӑннӑ. Унта 1320 ал ӗҫӗ ярса панӑ.